No, üks asi veel, mida euroga seoses kardetakse või õigemini juba teatakse kindlalt tulevat, on hinnatõus. Kuidas seda oma väljaminekud ja seda, kas nad suurenevad või ei suurene, oleks võimalik kontrollida? Oma väljaminekudest on üldse väga hea omada ülevaadet. Ja selleks on olemas nüüd SEB internetipangas suurepärane abimees, milleks on rahapäevik. Rahapäevikus on ära kirjeldatud ette juba ligi 5000 reeglit, mille alusel kaardimaksed automaatselt ära liigitatakse, samamoodi maksekorraldused, mida kuu jooksul teha tuleb. Ja selle tulemusena saame päris hea pildi sellest, et milleks tegelikult raha kulub. Kui palju läheb eluasemekuludeks, kui palju transportiks, kui palju söögiks, mis on vaba aja osa, kui palju läheb lastele, muudeks kulutusteks ja nii edasi. Ja see sama rahapäevik oleks abiks ka siis, kui toimuvad mingisugused muudatused, kas või see eurole üleminek. Et vaadata, et mis sai enne ja mis saab siis pärast 1. jaanuari, et kuidas kulutuste struktuur muutub, kuidas kulutatud summad muutuvad, kas üldse muutuvad. Nii et selles mõttes väga, väga kohane kasutada. Saan aru, et kõik see siis, mis me teeme, kas oma internetipangas või siis pangakaardiga, juba läheb automaatselt sinna, ma ei tea, tabel on õige selle kohta? Põhimõtteliselt jah, sellisesse kulutuste tabelisse. Et meie rahapäeviku üks suur eelis muude taolist abimeeste ees ongi see, et ise otseselt midagi tegema ei peagi. Et kui oled rahapäevikuga liitunud, avad vastava menüüpunkti internetipanga, siis otse kohe koostatakse viimase kuue kuu kulutuste põhjal ülevaade, kuhu siis raha täpselt kulunud on. Ja seda näeb kohe ka ilusa värvilise graafikuna ja seda on selle tõttu väga lihtne ja ülevaatlik siis jälgida ja analüüsida. Mis see annab meile, kui me nüüd seda tabelit vaatame? Annab päris hea ülevaate, et annab sellise tunnetuse, mille peale tegelikult raha kulub ja võib selguda ootamatult, et see pilt, mis sa ise arvad, on midagi muud, kui on tegelikus. Ja selgub ka see, et mille peale siis läheb raha kõige rohkem ja mille peale mitte siis nii väga palju. Ja veel võib teha niisuguse kasuliku järelduse, et kust oleks võimalik kokku hoida. Ja rahapäevikul on veel üks hea omadus, et on näha ka 10 suuremat meilt nagu maksete saajat, ja samamoodi 10 suuremat kulugruppi, et siis saab ka vaadata täpselt, et kes on need firmad või mis on need kauplused, kus me kõige rohkem raha ära anname ja kas me tahaksime seal teha mingid muudatused.